Билярка саха серин чемпионатыгар республика барлыгыттан 200 кәрене спортсмен келді. Турнир спорт бүкәрене бастана тағар тұрутуғар лохан көменен орбут Степан Алексеев атынан ұтылдар. Күстяқ кітатчылар билярд спортын декадатын етінен Санкт-Петербурга мусустырғы болар Россия чемпионаты әркітті барықтыра. Манесерге бұк орақ кетілдіқтақ Агара Кубаға нұроттар екерділерін ау турнирға анды үді төт чемпионы кітті. Алексей Мусов, Василий Баяшев, Евгений Арасов, да, это республика чемпионера.